ma olen sellest põlvkonnast, kus asju ei visatud ära, vaid neil anti uus elu. Aga kõiki asju ei saa parandada. Tuleb asendada uuega. Ma töötan kroonilist neerupuudulikust põdevate patsientidega. Nendest masinatest siin, mis puhastavad verd, sõltub paljude inimeste elu. Ma tean seda. Ma olen selle ise läbi teinud. 14 aastaselt ehitasin oma esimese sikli. Elu jooksul olen teinud nii mitmetelegi neid käsitörateid. Peetriga saima tuttavaks 97. aastal. Alguses oli selline platooniline suhe. Läks 3 aastat, enne kui meil salafäär tekkis. Ilus väike tüdruk oli, hakkamist ja särtsu täis. Peeter on hästi eksklusiivne mees. Tõmmu, uhke ja oskab hästi rääkida. Meie koht on öeldud, et me oleme nagu Shrek ja Fiona. 90-ndatel tekkis mul neerukahjustus. Olin 22, kui sain uue neeru oma tädipojalt. 96. aastal mängisin saali jalgpalli, kui tundsin järsku, et ma ei suuda enam joosta. Uue neeru sain 3,7 aastat hiljem. Siia maani töötab kurat. Ega seda ei oleks osanud arvata, et ma neeru haigega kokku jään. Jumal tänatud, et see nii läks. See meie vaheline suhe aitab koos hoida ja toetab meid mõlemaid. Me ei ole teineteisele ainult elukaaslased, vaid ka tugiisikud. Tänu sellele, et saime uue organi, on meie elu olnud väga ilus. Ma nägin oma poja kasvamist, poisist meheks. See on tänuvõlg elu ees. Selles kogemuses ma tahan teisi aidata. Ma ei tea, kes see inimene oli, kelle neeru ma sain. Aga ma olen talle väga tänulik. Ilma temata mind ei oleks. Siiratud elund on kui pusletükk, mis päästab inimese elu ja annab talle uue võimaluse. Pane ka sina ennast elundidoonorina kirja veebilehel digilugu.ee.